walau boy itu kedua kalinya kami ke Batu Burung. Rencananya sih memang mau cari Pulau Simpingnya, nampak sih dari situ, tapi dari jalannya, jadi putar-putar ke situ. Ada yang baru diretakannya, dari chatnya kali kita isi lagi leting. Ayah tuh ayah. Mungkin ada yang belum ke Batu Burung, udah lama, ada spot baru fotonya. Foto sunsetnya kala. Foto-foto yang baru dibuat dari yang tiga yang lop sampai bendera Senun lagi foto-foto sih. Yuk.